Паян 2012 ҫулхи 12-мӗш уйӑхӑн 12-мӗш кунӗ. Чылайӑшӗ ку асамлӑ кун тесе шутлать. Нумерологи кӗнекинче палӑртнӑ тӑрӑх, 3 12 кирек мӗнле ӗҫе пуҫланӑ чухне те пулӑшса пырать. Асамлӑ хисепсем телей кӳрессе шанса ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрма васкаҫҫӗ. Шупашкарти ЗАГСра ҫеҫ паян 16 мӑшӑр ҫырӑннӑ. Ҫапах та саккӑр вӑйне шанакан ытларах пулнӑ. 2008 ҫулхи августӑн саккӑрмӗшӗнче 102 ҫемье чӑмӑртаннӑ. ЗАГС ӗҫченӗсен каҫхи саккӑрчченех ӗҫлеме тивнӗ. Ытти илемлӗ датӑсенче ҫирӗмшер мӑшӑр патнелле ҫырӑннӑ. Ҫитес ҫакна.